shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma. we get some magic shop. It's like some kind of shop. Yeah. And we, give our trauma. we get something back. Bless you. Yeah. Thank you. Yeah. Aoki's husband we want to. Please invite us, Aoki. Bless you. We want to. Please invite us, Aoki. Bless you. Bless you. How do 내가 30살? 이건 미리 타요. 안 하면 오른쪽 것도 진영 같아요. 두 번째 거. 야 이걸 듣는 것도 대박이다. 비기인 줄 알았는데. 야 이건 거의 뭐. 마지막 방탄소년단이 어떨까? 오케이. 여기고 여기 두명. 이렇게 해서 내 안에 태그를 넣는 거네. 다시 해봐. 5, 6. 이렇게 해서 내 안에 태그를 넣는 거네. 저녁이 되니까 쓱 시원해지네. 잘 곡이랑 맞게 나온 것 같아요. 네. 아이고, sorry. 너는 내 맘 모르지 않죠. 널 보면 재채기가 나올 것 같아. 참고나 어마어마한 거 써놨. 별로 안 좋다. 의미를 부여할 수는 없다고 생각합니다. 그래서 그 퍼센테이지 자체가 이게 없네.